rakók, aziya 7 tarík Októbor 2022, cúkkurbar. Allah taala beggúnore cúkkurbar juma foribálla toufik douk. Yián tuáñra asé ekkán ziyán hóbor lami aiccé. Yián hono hóbor mor bái, yián midiyar hóbor no. Yián hono dhoóñr dhoóñr midiya leikké de hóbor no. Yián ekkán hóbor zeén niki Arkan Abodottu hóbor ókkol leikké, leikóiya ókkol beci asé, tará leikké de eriya. Ére leikóiyar bútore leikké de, ére bútore ibá uggúa asé Bormar hókumotor partot manúic óit fare. Te ibá asé añárar Arkanor mazé añárar koum asé de hín keéngorí asé nistó nabut óibo hoó de hínore lekáleki goré de híndilla uggúa manúcor híndilla buzá zar. Toi yiántu lekáganor mazé ki leikké de yián añí onoráre short mazé buzáiyum de, tura gorí eriya, ére to boóut leikké itará. Te leikké de asé koumor bútore ekkán becá beci ekkán asé gairot illa buli asé fúnon sa. Te eén no de añár nam dóijje, añár partir nam dóijje, ehén hoiyaré asé añáttu kúci óte mamela híndilla no. Yián ekkán añáráre bazáiyaré asé bazar de híndilla ekkán mosola. Eén buzá zar. Kiyólla ehón iínoré añáráttu hók ar de batil añára forók gorí no farir de, añáráttun hodún mosola ói giyé de, yar age mosola mosoli. Te añáráttu marar mazé, morar mazé, haçar mazé kessú golot solot ói giyé. Te ziín añáráttu Mog Bormare haça foittó, hín añárar maincóre añára haçi félaiyi. Kiyólla añárar maincé tarár zoriya ham gorér, networke Bormar hókumote gorá báiye, baade haça háiye de honnúa añár bái, añár ma, añár boin, añár boin muktelef ói giyé goi. Étolla buli iín koumor bútore becá beci buli buzabuzi óiye. Te étolla buli koumottú buzá foribó de mosola, iín leikké de iín ki sóiyi naki no sóiyi no. Yián buzá foribó age. Te yiántu leikké de hotágan añí onoráre buzái dir. Bec kom óile onorá kessú buzíballa buli hotá iín hoó forer. Koumor bútore asé ar hotodin no hoi aró tákibo endilla eriya. Kiyólla koumor bútore añáráttu Borma hókumote dui part tin part gorí félaiye. Te gom hóbor gán óiye hóraf bana félaiye, hóraf hóbor gom bana félaiye. Te gelle hailla asé, yiántun guli foijjé de dui tin foto loi onorá deikkó. Yiánor sombonde hóbor yián leikké de. Busidong Miyoner asé ziyán fuhon cóma asé, yiánor mazé endilla asé, Musolmanor uore, endilla uggúa Musolman Rayimu hoó de uggúa asé, farar zimmadar, ibare ARSA loiyaró, AA loiyaró asé, ibare maijjé yián hoiyaró hóbor leikké. Te endilla hóbor leikké de, yián leikké aiyé de gelle raittó, idin endilla mosola eriya 2022 Októbor 6 tarík, raitor 8 baze 45 minitor mazé, Busidong Miyone Fuhon Cóm hoó de fara yiánor mazé kemp hoiyaró ekkán fara asé. Yiánor uggúa Rayimu, zibár nam niki Ali Ahmod, bafor nam Rocid. E leikóiya ókkole yiánor mazé golot goijjé, ehón information aiyé de ére Sale Ahmod hoiyé, yián Ali Ahmod hoiyé. Almuhim, ibár bóle boyos zasé 42 bosór, ibáre zasé endilla. Lekár mazé hoó de, Bangali Islam zasé endilla tará, ítara zasé nizor góror mazé zasé ehón táke. Te ibá zasé endilla, ibá zasé nizor góror mazé endilla, hossúa zasé endilla findé eriya. Agagura zasé muk tuk bon gorí aró zasé findí raikké de endilla hoor findí aró zasé, ARSA re zasé endilla hóraf manúcor torfóttu zasé endilla tará tin zon zasé ibár góror mazé góli aró zasé, ibáre zasé fistol loi aró guli maijjé, en hoiyaré zasé, eppor guli maijjé, ibáre zasé, Ali Ahmod hoó de ibáre zasé, endilla sinar héçagottú zasé guli ibá, góli aró zasé, ibá zasé, híyan mazé moijjé, en hoiyaré hóbor yián hoór. Yá baade yiántu aró leikké de moijjé de ibá zasé, Ali Ahmod ibá zasé, ibár femilittú zasé, fusár loiyaré zasé, ibáre fistol loi aró maijjé, héen hoiyé. Te fistol loiyaré maijjé de ibá, ítara farar mazé táke de uggúa manúcor nam hoór, zibár nam niki Abul Hacim, bafor nam Mahanur. Endilla aró leikké de ibá 32 bosór, ibá zasé Bangali Islam hoi, ibá ódde Bangali, añárar Islam hoó de ibá. Yá baade asé, híba zasé 2017 mazé híndilla, kalar ekká yián hoilé Mog ar de Musolmanor bútore zasé híndilla, fitina gorí giyé de híndilla uggúa manúic, ítara zasé mamela hín loiyaré zasé, tará femili loiyaré Bangladecor kúle gil goi de híndilla zasé, giyé de híndilla, dai de híndilla uggúa manúic, híndilla zasé, tará ARSA zasé, kempe hoó de zasé, tará zendilla hóraf manúic asé, ítara fúañti zasé, tará eçe ham goré de híndilla uggúa manúic, en hoiyaré tará lekéra. Almuhim, eddúr mazé onora buzí zogói, yián leikké hondilla, lekér hondilla. Toi ei foila cúrur mazé yián ekkán Bormar hókumotor hodún zasé, híndilla leikóiya ókkole lekér. Yá baade Arkanor mazé ziyán fitina óito sar, fitina óibolla buli yián lekér, híndilla ekkán mosola dahá zar. Kiyólla eçé zasé abar e loiyaré zasé añárar manúic loiyaré miyai di, abar hín zasé Bormar hókumote noóile hone gorér, Ar añárar maincé loi hoiyóre honódin de asé, ei loiyóre añárar loi gorí hén lekíbo né. Yá bade bout dilla mosola mosoli báfa foredde mosola asé yiánor mazé. Te en no de mor báiyain, Borma hókumote lekír buli, aññí añár de asé, añár partilla buli aññí de asé, añártu bála lar buli aññí yiánoré de asé, hóbor yiánoré ói fanla no, ói buli hoiyóre asé, koumor muntu aní don, yián honódin bála no óibo. Kiyólla hoilé hákikot, hákikot, onorar muntu Arkanor situation ore onora hoi faror, añára hoçé así, keén así, hoddúr así, hondilla así. Etolla buli iín añárar maincé gorí no fare, lekin goillé yó hóraf maincór bútore hóraf maincé goré, lekin iín ze koumor beci bannai. Etolla buli mor báiyain hoitó saidde yián ekkán bebuniyad sis hóbor illa lager, kiyólla aiccé zettór mazé koumor muntu koumore de asé hoiyóre buzá foredde dua. Te en no de, iínore de asé depart goron de asé híndilla sis no. Lekin ehón Arkanor current situation or mazé soledde hóbor ókkol eriya. To hóbor hoówa yó de asé golot gorér, kintu information e dhilla aiyér, ere lekóiya dhilla lekér. To ei motamuti manúic ba mojjide ói guli háiye de ói, lekin hone maijje, keén maijje, hín de asé fore aibo, onora research gorí hoi fariba. Lekin yián ziyán lekér yián de asé Mog bagi ar de asé híndilla, ARSA ttu maijje on en hín totally no, iín hodún de asé tara fitina Arkanor mazé goríbolla buli bout dhilla propaganda ókkol gorér endilla de, iín beggún añárattu buzá foribó mor báiyain. Yiántun ekkán buzábuzi goríbolla buli ailám. To cúkkurbar hóbor mazé yián niki ehón fohón cómor mazé uggúa manúic zibá moijjé, mari félaiye guli mari aró. Ehón bout dhilla propaganda ókkol koumor bútore aák zagói de kiyólla hoilé uggúa manúic moille mottor híbarore bout dhilla añára fit gorí. Ehón Borma hókumote hoódde ARSA maijjé, añárar kissú báiyainde hoódde Mog bagi zaiyóre maijjé, añára hoódde asé military zaiyóre maijjé. Ehón koumor bútore dui tin part toskara óiyaré ze beca beci hotá ókkol buzíbolla buli hoó foredde hotá eriya. Te yián ekkán onorar muntu aññí toskara goittó saidde, onora kissú buzíbolla buli eriya. Te ehón añárar Arkanor current situation or mazé añárattú ehón gorá foredde ki, añára gorídde ki. Ebbe Moge Bormaye hoódde ói añára maijjí. Ar añára maijjí de óile añára híndilla manúic kiyólla marir? Ibáre marir kiyólla? Ibá Rohingya, ibá uggúa Rohingya, aññí Rohingya marir de yián kiyólla marir? Hoódde yiánoré sual aiyér de. Te añáttu mara foredde Mog, añáttu mara foredde Borma hókumot. Aññí kiyólla añár báiyoré marir? Yián ekkán bor báfa foredde hotá noó yián. Te lekin koumor bútore hotá hín báfer hozone. Hozone báfer. Moijjé, Rohingya moille asé ehón, kura mora moijjé ehón honó hóbor uddá nái, honó ekkán hísab uddá nái, manúic ibáre moijjé né, gañraiyé né, fuitte né, honnúa hoçé hísab uddá nái. Endilla ekkán current situation or uore hálot aiyóre foijjé gái. E hálotor mazé añárattu Mog Borma loiyaré asé, añárattu ehón dujahad gorá foredde októr mazé añárar báiyaindóre añára marir en hoilé, yiánoré abar de asé hóbor gom mazé hóbor lekíle, hóbor yiánoré de asé añára ódode, añára accept gorír, añárar kissú báiyainde yiánoré accept gorér, kissú báiyainde yiánoré no, añárar maincé kiyólla maitto iín de asé Mog Bormaye maijjé de en hoó. Te iínor mazé añára confuse ot fori zargói, añára de asé nizor maa bóinoré de asé zai zulumoré de asé añára ar báfiyo no fari, hálot iín loi zagói. Te iín beca beci báfonor motolob mor báiyain. Ehón Arkanor hálotor uore hálot, social media zobana. Ehón ehón de asé telefon, ehón ehón de asé hóbor. To híbar nam de asé midiyar mazé golot lekí de híyan uddá hóbor maincé liyaiyér. To guli maitto hontú giyé, honnántu giyé, keéngori giyé, híin uddá maincé hóbor liyaiyér. To iín beggúnoré aní aró de asé ehón foijjonto hotá uán hoitó saidde aññí fura koumoré, Rohingya koum, ó koum, aijjó foijjonto kiyólla añára búl buzabuzir mazé así. Añárattu gorá foredde hammánoré añára kiyólla tortib nodir. Fura koumor mazé depart gorédde báiyain ókkol, onora búl buzabuzi mazé táki de báiyain ókkol. Rohingya koumor mora de, Rohingya koumor zulumoré hane fúni soké saiyóre uddúa de asé onora kissú ekkán tortibor mazé zani faredde báiyain ókkol. Iín beggúnor muntu rakíyaré onora ebbere bekke research goródde, hodún mora loi, hodún zalem hókumote zulum goródde héndilla manúic loiyaró, mozlum loiyaró onora de asé bora sorat goródde báiyain ókkoloré hoitó saidde. Ó báiyain, ehón októr uite maijjé, ite maijjé, hozori dibar októr no. Maa bóinoré keéngori basaibar októr. Maa bóinoré basaibálla buli asé ehón añárattu kucíc gorá foredde. Añárattu keéngori kucíc goijjum. Añárar báiyain hoçé, añárar asé difa hoçé, añárar lai tíyai de báiyain. Dui tin part óiye de tuáñra hoçé. Meherbani gorí onora Arkanor situation oré onora sólibolla buli zona. Onora sólibolla buli zona. Onora fúno oddó noni, gelle hailla oddó asé hóbor ekkán fóru. 3 din óiye aijja hóbor yián. E zasé Busidongor hon elakar mazé duwá maiyafuaré zasé, Mog bagir zasé fañs só zone hoiyére zasé, onora hóbor ekkán laimmé de, onora fúno oddó noni. Houwa báiye hóbor yián fúinno, houwa báiye hóbor yiánor mazé taakid goijjó, mamala yián en keéngori ói faijjé. Añárattu ehón ehón zaiyére zasé, añárattu ekkán zimmadari nái né. Añár báiye zasé, añár bóin duwaré zasé, zulum goijjé, zena goijjé, Bas, Mog-Mogittú añára duwá manúic asé mari félaiyí, duwá manúic asé añára kotol gorí félaiyí, duwá manúic noóile añára bañdí aijjí, duwá manúic añára fúra félaiyí. Honó ekkán tó zaiyóre sur gorí óile asé, sínoré añárattú honó hótom gorá nofoittó né. Bodola hoó de íba bodola no né. Añára hé bodola duwá, maa boinor bodola duwá añára loi nofarí de eçé. Añára sóke saiyóre hane fúni aró faida gán ki óilo mor báiyain, Rohingyar icuroré, halotoré halot, ze halot guzorer Rohingya koumoré. Afsús no hóbor no né. Maincé aró hínoré criticize goré. Ehón mosjide hú hom cómor mazé Raim híba loi aró, ehón de asé duwá maiyafuare rape goijjé de mamela híyan loi aró, social mediar mazé gorom ói giyé de, debate kéla de, debate goré de, endilla búl buzabuzi loi aró asé, endilla asé, báiyain de asé, share goré de, like goré de, hé báiyain ínoré hoitó saidde. Onora ze báiyain íne Rohingyar activist e ki goré de, statement kiyólla no niyaladde, statement niyalaiyé de né, on de né, activist ókkol ehón ki goré de, tuáñra ki goré de, enne enne hodún gairot de ruwa. Ó asé lobi goré de báiyain, en hoiyóre tuáñra gairot dór ruwa. Gairot dór de báiyain ínoré hoitó saidde, ó báiyain, ibá gairot de de okto no. Ibá zobinor mazé asé de ítararé keéngorí añára seton goijjúm. Onora híyan báfo na. Aijja maiyafuaindóre zulúm goijjé de fañs só zon Mog bagi. Hítararé añárattú keéngorí asé hótom gorá foribó de. Yían zodi onora hótom gorí faittá, onora koumoré yían kúcir hóbor yían dó na. Onora zodi añárar difa, añárar zasé zimmadar ókkol, ó dui tin part ói de báiyain ókkol, koumor difa ókkoloré hoitó saidde. Tuáñra ze báiyain, ze maiyafuain ínoré zulúm goijjé buli hoór, e maiyafuain ínoré zasé zulúm goijjé de ítararé añára haçi félaiyí, ó koum, héen hoiyóre koumoré tuáñra zodi e hóbor gán fúnai faittá, aziya koume tuáñralla kúci óiyore kessú nogoittó né. Aziya tuáñra hé koumoré kúcir hóbor de di nofaródde. Onora kúcir hóbor di faille onoralla buli mail ói nozaibó né? Onora 9 Octoberor zasé hálot onora no dekó. 9 Octoberor mazé ki hóbor, ki hót, ki mamela óiye de koumor bútore, ze mamela óiye, ze 9 Octoberor din mamela óiye, tarfor din koum seton accíl né, giya gúm accíl né, setonor ze seton, hontú miting goríbo, hontú tiañ fucá zu goríbo, hontú háre hotá hoibó, manúic gúm accíl né? Héndilla hálot no óibo ni? Onora ekkán héndilla ham, aijja duwá boinor zena goijjé hoiyóre asé, onora social mediar mazé bana hóbor fúnor de, dekór de hotá hín. Yá bade hailla Raim uggúa maijjé de híyan loiyóre hotá. Bana zasé activist ókkolore onora daitto di di táile óibo né? Onora fura koumor bútore ekkán daitto nái né? Seton óiye de ítararé gúmottú tulíbolla de, gúmottú tulíyore asé maa boinor bodola loibolla, maa boinor bodola yían zasé fura koumor hañsé hóbor yían dibolla, fura koume tuáñrare keén goré nogoré onora héttomma saitá diri. Háir, ala kulli hal. Añárar zasé bout zimmadar ókkolor hotár tara fúna zadde, onora beca beci asé gúmot asó, onorare seton gorí dibolla fura koumottú zoruri buli hoiyar hoór. Onora fura koume yó buzódde kiyón hoilé, añárar báindore zodi añára mozut gorí nodile, añára tará ki goríbo hoódde yían añárattún báfa foribó. Lasor mazé aiyóre nize yó zasé nervous ói zaigói. Añára hotá hoódde yían ki hotá hoóir? Lasor mazé ó no ki eçé ehón goríbo ki Arkanor situation karonor ore tará ki goríbo ga ga. Tarár muúmikká fissá zodi mozbut no táile. Tarár muúmikká fissá mozbut óile de tuáñra public. Tuáñra public, tuáñra cáf ókkol, tuáñra zasé endilla, añára zasé Rohingya press ókkol, onora beggúnottú báfa foredde yían. Añára báindore añára kessú sis nodidde óile, kessú nogorídde óile, tará muúmikká zar keéngorí. Yían fura koumorore beca beci daitto. Iín beggún propaganda loi aró ehón social media beci gorom mor báiyain. Añárattú e ottó gairot de de ottó no, ebbere ebbere thuki ar hotá hoó de ottó no. Ar hosúri Bormaye hoódde yían añára gaaroi loibar ottó no. Mamela iín ór keéngorí kiyólla ór noór hoódde iín ottó yó buzá zaibó, zeén niki añárattú ham gorá foredde asól ham, zobinor hamoré añárattú mozut gorá foribó. Mozut gorí onora di farodde óile, toi onora notija ókkol dekíba. Lasor mazé yían failam de eriya. Te añára zettór mazé kessú gorí nodiyaré añára ki hoódde, e lahorittú fua mage ón hoóde né, índilla óiyo mosola wa. Añára taráre kessú gorí nodi, añára añárar bútore debate timpat kélai aró, añára zasé ottó añá hoóidde ki añár bái, añár báiyain hoçé gúm zai kélar yían hoóir. Lasor mazé buzídde, fura koume yían mamela iínoré sát diyaró, taráre mozbut gorí dile, toi Mogó dhoraibó, Bormaye dhoraibó, ettór mazé zasé añárar mamela authentic loiyaré zasé, hók ar de batel forok ói zaibo. Allah taala beggúnore buzíbolla de báfibolla toufik douk. Yíanttún beca beci afsús na hóbor ókkol aiyédde. Arkanor zobinor mazé e maiyafuaindóre zena gorér, añárar maincóre háite loite marer, lare gorér, marer, morer, e hóbor ókkol aiyér mor báiyain. Iínoré onora ekká sóke só, hane ekká fúno. Fúni aró koumolla buli diyór hotá. Tará kilifottún awaz fúnonor zoriya hákikot malumat onorár hañsé dase ezahar gorá zar. Hás gorí hár báinde fúni faronnán beétor óibo, fúnonnán faida óibo, kella koumor bazarot mazé hon hálot soledde, koum ibá keéngorí duniyaittú hótom óibolla dar, mani dase duwari gorédde e hóborgán onorár hañsé pec gorá zar. Hás gorí Amerikattún zibá Sóit Alom asé, zibá dase, mani dase, Mogár nam loiyóre zin lidar ókkol, mani Mahamud Noijja, héndilla dase, mani koumor lidar ókkol zin niki Zoom conference goríyóre dase añára Mog bagir fúañti dase miliyóre Arkan Azad loiyóre goi sóppon dekíle hétara báiyain muúntu rakíyóre kessú hotá hoó zar. Onorá yián hotá zanai diya zadde Arkanor mozolum ókkol Arkan sibi dóri roiyé dé nizor wotonor muhábbot loi. Zin tabbe dalal ókkol roiyé ítarar hotá no hoóir, zine wotonor muhábbot loi óro Arkan sibi dóri roiyé, tarálla Rohingya zin baár kule asó, báiyain ine báfa sinta goríbolla hotá yián zanai diya zar. Hás gorí ehónot militari loiyóre Mog bagir loi larái óiye buli hoi musolmanor fuain zine éçe bútore cámil gora bail tará. Zine Sóit Alom tará dase Mahamud Noijja tará, Abdur Rocíya tará, zine de, Mog bagir bútore cámil gorailde fuain ín dase muúntu diyóre Mog bagi ókkol fáit goijjé dé éçe dase. Hóbor eddúr fa zadde Mog bagi ókkol fissá dáiye goi, musolmanor fuain ókkol guli hái giyé goi, yián hoddé fúna zar tinzon. Mani dase mardar ói giyé goi, yián hoddé fúna zar. Hás gorí e hóborgán zana diya zadde Rohingya ókkolore Masu Sofwan, eçé no Mog bagir loi ARSA loi miliyóre Bormar hókumote zodi tule, Mog bagir loi ARSA loi miliyóre añárar loi larái soille, tháippe soille hoilé, Rohingya ókkole dase buzíbo dé ARSA ye mukabela goijjé dé, óniya en taribo. No báiyain. ARSAr mukabela honó Mogor sáñt loi no óibo, kaferor sáñt loi ARSAr mukabela no, kiyólla ítara mumin mujahed. Mumin mujahede kafer loi muaida honódin ói no fare. Kiyólla kafer loi muaida ottúnot óibo, zettúnot niki Islam mani dase bolon táibo, Islam zita táibo. Hétunot kafer ókkol hóñçiyóre muaida goille faribo dé. Islame húzi zaiyóre kafer loi muaida gorón yián dase sombob no hotá. Yiánottú zana diya zadde báiyain, ze manúiccún kaferor sáñt loiyóre dase militarir mukabelar mazé moijjé, 6 lak, 7 lak zin niki dase Arkan sibi dóri mozolum ókkol asé, tarár halottán ki goríbo fán lage ehón? Tarár halottán ki goríbo fán lage? Etódin de Mog loi mukabela gorér, Mog loi mukabela gorér, en hoi planning larái soler. Héçe bútore zodi musolman cámil óiyore zodi militarir mukabela gorér de óile, no, cál hara zodi no musolman dhái boniyore militari loi mukabela gorér en hoilé ekkán Rohingyar power óito, Rohingyar hóf táito, Rohingyar dase e mani hekarot gora, táile hekarot goitto, uggúa hotá mesal bointo. Yá Mogor fúañti miliyore mukabela gorér en hoódde yiánor mazé ki notija neelibo? Musolman fara ókkol zin sofuron zar zar wotonot, zar zar zagat, zar zar górot tete boci aci faijjíl. Yián yá hótom gorí dilo diya. Hás gorí Zoom conference ola, zin niki dase, mani, Hindur fua Abdur Rocíya tará, ze mani Hindur fua dase Mahamud Noijja tará, zine añára Mog loiyóre miliyóre dase, mani, fáit goríyum, Arkanore azad goijjum, en goi sóppon dekíl taráre dahái ana zadde. Tarár torfot taráre dahái diya zadde Rohingya ókkolore. Ó Rohingya baf báiyain, ehónor hálot dase Arkanor bútore hon hálot óibo fán lage? Arkanor bútore zin 5-6 lak asé, itarar uore honó agat aiyé de óito gile, iíno ARSA goijjé, en hoiyóre tuáñrar mukóttu dase elan bair goijjó. Yián agottú zanai diya zadde. Hóbor faibar fúañti onorar hañsé agottú hóbor iín zanai diya zadde kiyólla, Rohingya koum bengor dóil faldat tuli no fare de ítalla. Arkanor zobinor hók loiya ókkol, ziíne niki dini Islamore ektiyar goríyore Arkanor zobinot hók loibolla moidanot kodom diyé, hétarare zaga zaga hórin lora fán gorí loroiya siyasot loiyore dec lodde hodún, munafekor fuzzi ókkol ziíne niki bar mullukottú tái siyasot kolom loi dec loiyó, añára jihad no sai. Añára Mog Bormar loi mili tái, E Soitálir maze edin nai ekkán hotá diya de tar maar nen loiyó no bonilé, tar bóinor nen loiyó no bonilé, e Rohingya bonibó de hár loi en hoiyóre hotá hodún diya aiccé. Rohingya bái. Yad asé Arkanor zobinor mazé zeéñttot military muntu de asé musolman mora faiyé, ya musolman Mogor fúañti zoóin larái gorédde deikké, ya military ye hoibó de, ARSA loi, duniyaire zanaibó de ARSA loi Mog bagile millé. Toi ziín Rohingyar galu ókkol asé uá, ziín Rohingyar siyasi politics goríya buli hoiyóre de asé, Zoom conference goríya asé, mada madde sela ókkol, hítara yó boycott goríbo hotá yiánoré, tulí dóribo. Ói hoóde ARSA ye Mog bagil loi miliyóre edún farailla ókkol Rohingya 5-6 lak accíl de, inoré decóttu neelaibólla kucíc goijjé. Yián agottú zanai diya zadde báiyain. Etolla hoóidde Rohingya báiyain, harakat Rohingyar dalal ókkolor hondilla hon kisím gorí banar. So, ek dái boinne de Mog bagil loiyóre Rohingya hótom goríbolla, arek dái boinne de military loi Rohingya hótom goríbolla, arek dái boinne de NUG loiyóre Rohingya de asé besa kina gorí háibolla Rohingyare. Tin dái zodi kolom ola boni zagói, héndilla ancto no dái zodi ARSA re maroiya freedom fighter boni zagói Rohingya tin. So freedom fighter buli hoi Rohingyar, Nosorullah uillo, héndilla Islami Mas, RSO, RNO, REF, baade Botol Group, baade, mani de asé, Harkotul Islame ki buli hoi ora, ziba Moloi Party buli hor, iba Kitabus Sunna. Toi ó báiyain, zediggín dái ókkol uiththé, ediggín beggín Mog maribólla uiththé de no. Beggín ARSA re maribólla, Rohingya koumoré maribólla. Onorá sóke deikkó. Yá onoráre hotá yián zanai diya zadde, zetará tin dái politics wala uiththé Rohingyar, Rohingyar hók soiya no. Rohingya nazayez thíkoiya, Rohingyare nazayez banoiya duniyair mazé. Toi tuáñra tarár fisali awaz dór. Zetará niki freedom fighter buli hoi Arkanor zobinottú báci furi de asé, tará Bangladecór zobinot mazé hátiyar dóriyóre de asé, tará part gorér buli hoi duniyar kuna kunattú Rohingya ókkolottú foicá tuli danda gorí soler. Hítarar harakat so, hítara no Arkanor bútore zai uggúa Mog marer, uggúa military loi mukabela gorér. Tará illa ibá ARSA r fua, ibá de asé ARSA r loi hotá hoó, ibá ARSA r egana, eén hoi hoi mari féler. Toi Rohingya báiyaindóre hotá yián zanai diya zadde, aziya Rohingyar azadi aibó de hontún, asmanottún, yá zobinottún, yá fatalottún, yá báfo. Rohingyar mehénnot zodi Rohingyattú no táke azadir, Rohingya azadi keéngorí aníba? Azadi eddin no eddin Arkanor zobinor mazé Rohingya cótor mazé zodi 90 zon muhalefin tákoyó, Allah zodi rahám korom gorédde óito gile, Arkanor zobinor freedom fighteror borkote, Arkanor zobinor cóhidor borkote, Arkanor zobinor mazé cóhidir louwor borkote, eddin no eddin Arkanor zobin, ummid rakó Allar uore, bórosa goró. Allaye eddin no eddin Arkanor zobin yián Arkan banaibó, Rohingyar hátot dibó Allaye. Yián Allar uore bórosa. Te báiyain, hotá yián hoitó saidde, zetará niki de asé, Búidongor hárit mazé kessú, Mondur hárit kessú, endilla Rasidongor hárit kessú, Kiyottor, Mamra, Fottu, Pattorgilla, ikká musolman asé de, itarar hárit ki óibo ehón? Itarar to military wato hotá, military duniyai dekér en hoiyóre, tarare héddur operation goijjíl, foila zibá 2017 mazé zibá operation goijjíl, ibá loiyóre támiyóre de asé, som mari accíl, ziín asé ín tók giyói de ín giyói. Operation gorá ziín baáre giyói ín giyói, asé de ínoré zulum homor bútore accíl. Moge zeddur goijjé eddur zulum tará militariye nogorér, ehón roil. Yá to zulumor cúru óibo, yá hone basaitó zaiba? Abdur Rocid, Muhammod Nur, héndilla de asé, Soitalimma, tuáñra ziín niki de asé, añára Mog bagille miliyóre de asé, mani hátiyar ola banai, ARSA re duniyaittú hótom gorí félaiyum. Añára Mogor fúañti miliyóre Arkan loiyum, en hoiyó de ítara, Arkan sibi dóri zetará asé, ítararé basaibálla ekkán cestha goró yala. Yá tuáñra statement bair goró. Añára Arkanor zominor azad sair, military añára hótom gorí felaiyum, statement yá bair goró sai. Yá manúic Mogor fúañti, Mogor lorair fúañti de asé, Ruáingga buli hoiyóre moredde, hítara yá cóhid óibo né? Hítara yá cóhid ói zaiboi fállan. Hás gorí keñça moloi ókkol ziín asé wá, tabbe moloi ókkol, nazaisor fuain. Ítara yad asé, zibá Hábulla Tábulla Amerikattú hoói aiyé wá. Yá mani de asé, iín de asé, mora iín keén óibo? Ekkána gorí Moulana sáb tará fotuwa diyé yó nái yala. Te muúmikká zai hon hálot óibo Ruáinggar, hon abostá óibo, ziín Ruáingga Bangladecót asé, iínoré de asé, áñçar laine, buçor laine, kessú Thailand, kessú Bormar militarir adár, mani de asé, kessú Mog Bormar, Bormar Ciyang Kecangor adár, ar kessú Thailandor adár, basi húri cótot mazé fañssúa Malaysia foóñser. Ar kessú doriyar adár. Te yá héçe yó zodi fíilor mazé 12 lak asé dé, e fíilottúno zodi endilla goillé, Bormar bútoror hárakatottúno endilla goillé, te Ruáingga basibó dé hoçé, arekká dahái dóna báiyain. Añí de bicí obuz ói giyí goi. Ruáingga iín basibár zaga asé dé hoçé. Ruáingga iínoré basai loibolla honó Ruáingga endilla muúntun de asé sóiyi ham goríya, siyasi lebelor yad asé duniyair, mani de asé, sinta báfona gorí duniyair hasé de asé buzái fare dé e lebelor manúic Ruáinggattú no uçíbo dé né ar? Sóiyi Allahwala Ruáinggar hamor muúmikká no aibó dé né, fuicár lalóc sára bonda. E beggín fuicálla buli de asé, Ruáingga duniyaittú nissó nafut ói zaiboi dé né bái, ena bicí afsús lager. Muúmikká hár Ruáingga ókkole de asé nozor rakó Arkanor uore. Hon hálot, hon minetot hondilla guzore, Allaye zane dé, mor bái, ena assalamu alaikum.